Mauni nga akong new pet, nadakpan ako Mayo 3. Ang pangan ani niya si Goldfree. Naglibog ni unsa man siya nga klase nga langgam. Tukmo ba ni or alimuko na poy mo uban ni ingon punay daw ni. Or kurukutok. Unsa man ni siya? Ang langgam na lang itong pagkatano no kinsa siya. Hi Goldfree. Punay ka? Dili daw sa punay. Tukmo ka? Dili po sa tukmo. Kabayo ka? Dili sa mut. Iring ka? Dili gyapon man. Seahorse ka? Dili sad. Kanding ka? Dili pod. Lion ka? Dili sad man. Undin ka? Dili sad siya undin. Unsa ka ni siya ha? Iring ka? Dili sad siya iring. Iro ka? Dili sa mut. Unsa man ni siya ha? Ok ka? Dili oy. Isda ka? Dili sad. Unsa man ni siya ha? Kanang butiti ka? Dili din butiti. Timos ka? Dili po sa timos. Unsa man ni siya ha? Kanang manok ka? Dili daw si manok. Tamsi ka? Tamsi ka? Dili oy. Kabayo ka? Samot. Undin ka? Dili mo pod. Iho ka? Dili man pod siya musulti kinsa siya oy. Tag-ano na lang nato. Bungkaliw ka? Dili po siya bungkaliw. Kagang ka? Unsa man siya Wati ka? Uy, wati ka? Dili po siya wati. Muna si Goldfree akong new pet. Mayo 3 po ni nakitaan. Di man po siya musulti o kinsa siya. Ato lang pangutanon. Last na ni. Tiger ka? Dili po siya tiger. Ibag.